Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala aidan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, ila akhiril ayat. Sadaqallahul azim. Wa ballaga rasulun nabiyil karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sining tomatoa malebbikkeng, sure-sure malebbikkeng, engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Warekkada kaminang sitinaja ipuadai ri atae lao ri Puang Allah Ta'ala ri esso iye, esso mabbarakkae, iyanaritu kalimat alhamdulillah. Magai naparellu ipuada kalimat alhamdulillah? Untuk mappannessarengngi makkeda memang atame pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyamitu ilalenna Quran surat Ar-Rahman, engkatu ayat naulang-ulangi Puang Allah Ta'ala wekka 31, "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Nakku iyartikangngi ilalenna bahasa Ugi'e, makkedatu bettuanna, pammase pole tegannapa Puang Allah Ta'ala pada yassakkakeng maneng. Magai nawekka 31 naulang-ulangi Puang Allah Ta'ala untuk mempertegas makkeda de'gaga maka parengngi pammase tau linoe passangadinna Puang Allah Ta'ala, sehingga parellui simata ipuada kalimat alhamdulillah. Salawat nennia mappassalama tenriallupai kiringengngi iyanaritu ale malebbi'na pangulukkeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa bicenna napallahirengngi Puang Allah Ta'ala cahayana Nabitta ku linoe, masiri-siri tu matanna essoe jumpa ri bitarae, karena ikalai tajanna ku tajanna Nabitta. Iyamitu ilalenna barasanjie makkedai, "Anta nurun fauqa nur." Cahayana Muhammad yase'na tu sininna cahayae. Bettuanna, de'na gaga cahaya yase'na cahayana Nabitta. Naekiya de'na pallahirengngi cahayana Nabitta Puang Allah Ta'ala ku linoe. Kupi matu ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala nappa napallahireng. Sining tomatoa malebbikku nennia sure-sure malebbikku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala, insyaallah Judul khutbah yarega ceramah iya eloe wala ada-ada siparingngerangeng iyanaritu engka tellu pappasenna Nabitta pura nappasengeng lokka ri idi sitongeng-tongenna. Iyaenae elo iyala sebagai ada-ada siparingngerangeng ri esso mabbarakkae. Mamuare'i engkangenna iya ada-ada siparingngerangnge nassabari nasimata mareppe'ki pole ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Tegainaro pappasenna Nabitta? Yang pertama iyanaritu makkeda Nabitta, pada engka laloki tungenna pelihara madecengngi teppe narengngekki Puang Allah Ta'ala. Aga akkattana nanasuroki Nabitta pelihara madecengngi iye teppe'e? Karena ternyata tu pa iyatu teppe'e pabberena Puang Allah Ta'ala lokka ri idi maneng. Jadi termasuk engkangetta hadir iyedehe ri esso mabbarakkae karena teppe engkae narekki Puang Allah Ta'ala. Iyanaro naparellu ijaga sibawa madeceng, sarekkuammengngi yulle pertahankangngi iye teppe'e lettu siruntu'ki araja kuasanna Puang Allah Ta'ala ku ahera. Pekkuga carana naulle terpelihara teppe'e? Yang pertama harus pai yajeppui makkeda iyaro teppe'e matanre tu kedudukanna ri sesena Puang Allah Ta'ala, karena langsungngi Puang Allah Ta'ala parekki. Yang kedua harus pai yaggurui kehidupan lino supaya de' natipuki iye kehidupan lino. Dan yang ketiga iyanaritu engka laloki simata maringngerang lokka ri pappettunna nyamengnge lino, iyanaritu amatengengnge. Insya Allah engka tu terpelihara teppe'ta sibawa madeceng. Kemudian yang kedua, aga pappasenna Nabitta? Makkeda Nabitta, tapaegai laloi amala-amala madecetta selama engka mupi ku tompo'na iye wanua lino, karena mabela ladde mupa perjalanan elo'i ijoppai, dan memang liwe lampe'na perjalananta elo'i ijokkai. Karena ilalenna atuo-tuongetta ku lino engka tu lima wanua pada elo maneng iola. Engka na dua wanua iola, engka tona dua wanua de'pa nengka riola, karena makkukkue engkani ri wanua pattengngang ritellani alam dunia. Jadi ri wettunna engka mupi monro ri alam pertama, iyanaritu alam arwah, kumanenniro ikumpulu sininna nyawa. Sebelum ipalecce onrong ku Puang Allah Ta'ala, muttama ri laleng arwana indo'ta, paremmana'na indo'ta. Jadi ri wettu napalecce onronna na iyatu Puang Allah Ta'ala nyawa engkae ri alam arwah, mettama ri laleng paremmana'na indo'ta, makkeda manengngi nyawa ku alam arwah, mate yanu. Padahal de'na mate, ipalecce onrongngi ku Puang Allah Ta'ala. Engkai ilaleng paremmana'na indo'ta, aseraki uleng 10 essona, napelihara madeceng Puang Allah Ta'ala, nappa napessuki mitai tajanna lino. Alhamdulillah, iyedehe essoe engkani ri wanua pattengngang, ritellani wanua lino, kutoni iye onrongnge kaminang maperri, kaminang masussa. Magai namasussa? Karena iyapa nayulle runtu wassele narekko engkaki to pada makkareso. Sehingga makkeda anre gurutta ri Tana Ugi, reso pa temmangingngi, tinulu temmappettu, nalete pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi nakku memang engkaki makkareso, haruspa de'na weddingki mangingngi makkeda magai, karena memang pura napattentui Puang Allah Ta'ala. Jadi engkaki ku wanua lino, nasuroni Nabitta untuk paegawi amala-amala madecetta, karena elo mupi ipake mattekka ri wanua suwali. Tegaenaro iyanaritu alam barzah, iyarega alam kubur, kemudian mattekka ri alam akhirat. Sehingga makkedai pappasenna salah seddi sahabatna Nabitta, "Man dakhalal qabr ila zatin faka'annama rakibal bahr ila sakinah." Nanigi-nigi tau nasalai wanua lino, naelo naipacuru mattama ri laleng calorinna kuburu'e, na de'gaga amala-amala madeceng natiwi, mappada le'ba itu akkalebarakenna, nakkueloi mattekkai tasi maloang, na de'gaga lopi maka natonangi. Makkuniro akkalebarakenna, nakku engkaki monro mupa ri tompo'na iye wanua lino, na de'gaga amala-amala madeceng matu itiwi mattekka ri wanua suwali. Kemudian engkaki matu ri alam kubur, mattekkaki ri alam akhirat. Kuniro matu paccappureng, nappaki napasiruntu Puang Allah Ta'ala. Sining tomatoa malebbikku nennia sura-sura malebbikku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyanaro pappasenna Nabitta yang kedua, makkeda engka mupa kesempatan narekki Puang Allah Ta'ala, engka laloki paegawi amala-amala madecetta. Karena iyatommi tu amala-amala madecetta mancaji appunna-punnangeng mannennungetta lettu siruntu ri olo alebbirenna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang terakhir, pappasenna Nabitta. Makkeda Nabitta, tapaegai laloi iyanaritu addampengetta lao ri Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi engkaki namapaccing pole ri siaga egana dosa-dosa. Karena nakku engka muki mancaji bangsa rupa tau, pasti engkaki pada madosa. Karena iyatu bangsa rupa tauwe de'nengka naleppe ri tellae riasengnge dosa. Narimakkuannanaro, alhamdulillah, engka mupa narekki kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk passukkui sempajang taraweta wenni 30. Iye essoe engka mupa narekki kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk passukku toi, iyanaritu puasata sampai 30. Naikiya de'pa tu nasempurna narekko de'pa ilaksanakengngi iyanaritu alleppereng pittarae. Narimakkuannanaro iyanae narapi uwala sebagai ada-ada siparengngerangeng. Mamuare insyaallah engkai mabbarakka maneng umuru'ta, engkai natarima sininna pakkasiwiatta Puang Allah Ta'ala ilalenna iye uleng Ramalang, naengkaki mattama ri laleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته.